Muy buenos días, estamos aquí en Electrooxígeno y ahora vamos a ver un pequeño caso, el cual nos ha llegado como un concentrador de oxígeno Invaker, prácticamente pues uno de los mejores del mercado y de 10 litros en este caso. Vamos a prenderlo y ver el comportamiento, sobre todo del ruido, y también lo vamos a analizar con nuestro equipo analizador de oxígeno. Vamos a escuchar pues ese sonido tan desagradable que va a ser y veamos. Muy bien y muy mal. Esto se escucha muy mal, aún así esto produce algo de separación molecular, ¿no? Lo que es el proceso PSA, separación universal molecular, dándonos un pequeño resultado de 56%, 60% aproximadamente, pero el ruido es bastante molesto. Se reporta que sí trabaja, pero a 6 litros aproximadamente con una luz verde. Lo pasamos por arriba de los 6 y se nos va a naranja con ese terrible ruido. Tal vez lo hayan escuchado, pero este equipo pues al principio no quiso darnos. Entonces si se está atorando, aseguramos o prácticamente por el sonido que sea los valeros. Por acá tenemos unos etiquetados de servicio de Estados Unidos, en donde tan solo hace 2 años tenía 96%. 96%, tan solo hace 2 años. Y lo más peculiar es que tenemos 1882 horas, 1887 horas, y eso es algo muy extraño. Así que bueno, pues vamos a ver qué se trata este problema de este equipo, que aparenta tener muy pocas horas, que ya ha tenido servicios, pero aún tiene un ruido bastante desagradable. Muy bien, vamos a ver qué ocurre. Muy bien, probemos de nuevo. Bastante desagradable este sonido. Ese sonido proviene de este elemento, que es un compresor neumático, obviamente para hacer nuestro proceso de separación. Tenemos por acá su capacitor a 30 microfaradios, que obviamente no es el problema. Esto parece valeros. Muy bien, ahora tenemos pues un compresor adecuado, que es original del equipo, aunque tengo unas pequeñas dudas sobre el lote del compresor que tenemos como el ruidoso, simplemente porque regularmente cuando tenemos estas calcomanías pertenecen a pues máquinas o compresores ensamblados en China. Probablemente aquí tengamos pues algún detalle de mala calidad en valeros. Tal vez todo sea bueno, sí, pero no los valeros. Lo acabamos de escuchar, sobre todo los derechos. Los izquierdos suenan menos, los derechos suenan más, inclusive a nivel de que lo arrastra y lo hace tembloroso. Pues acá tenemos otro compresor en perfecto estado, el cual lo vamos a pues colocar. Decimos que es un Invaker y dice que es un 2660, que sería el compresor adecuado, idóneo para ponerlo. Si tengo mis dudas, repito, en algunas ocasiones, en todas las ocasiones que he cambiado compresores que duran por debajo de 3000 horas, caso, caso, pues tenemos estas calcomanías que lo hacen pues un poco inferior, porque vienen directamente de ese país, China, que pues en verdad deja mucho que desear en casi todo lo que hace realmente. Experiencias propias.
Muy bien, y ahora pues vamos a hacer una pequeña comparativa visual de ambos concentradores, ambos compresores que tenemos aquí en la mesa. Pues bueno, aquí a la izquierda tenemos el reemplazo, un compresor en perfecto estado y dice ser que está hecho en Estados Unidos. Brindemos por ello. Por acá tenemos el de las sospechas, que sea chino, y creo no equivocarme, vamos viendo acá y tenemos que es desgraciadamente made in China, ¿no? Aquí el detalle es que el compresor sea certificado, tal vez, pero el problema es que en la planta de producción de esta pieza china, pues a lo mejor el proveedor de valeros aquí ha dejado bastante que desear, ¿no? Bueno, pues aquí tenemos uno genuino también. Este también puede ser genuino, pero ensamblado en China. Este es en Estados Unidos, está en perfecto estado y es el que vamos a cambiar, ¿no? Entonces, pues bueno, el número de compresor no se le ve muy fácilmente. También la etiqueta es algo engañosa. Si se fijan, también la etiqueta es algo engañosa, pero bueno, aquí también tenemos un pequeño número de parte, el cual pues sería también digno de analizar, cosa que dejaré en la descripción de este video. Así que bueno, vamos colocando uno estadounidense en perfecto estado y este lo vamos a guardar para ponerle valeros pues en algún punto, ¿no? Entonces el capacitor es de 30 microfaradios, ambas unidades, es el mismo capacitor, lleva la misma capacidad, así que pues bueno, enhorabuena. Vamos entonces a tener que empezar a colocar nuestro compresor, ¿no? Es 2660 estadounidense. Muy bien, y aquí los resultados pues bastante satisfactorios. El equipo pues ya tiene una mejor autonomía. Vamos a revisar pues el nivel de oxígeno, que está por arriba de 90 los 10 litros con el compresor, ¿no? Este compresor es de medio uso, pero está en muy buen estado, dándole las gracias a nuestro donador. Muchas gracias. Entonces vamos a ver ahora pues aquí el nivel de corriente que el equipo está consumiendo, sobre todo la parte del compresor. A esto se le aumenta un poquito, un 7-8% la electrónica y valvuleo. Muy bien. Luz verde, 10 litros. Con un porcentaje aceptable a 10 litros. Compresor. Se escucha bastante bien. Y ahora sigue revisar las fugas sin olvidar poner el sujetador del compresor. Para estos tornillos, sobre todo el que vaya, vamos a necesitar un desarmador de Phillips número 3, que es uno más grueso del común, ya que ese Phillips 3 lo tenemos aquí, o podemos utilizar nuestro dado y también lo vamos a quitar muy fácil, ya que son dos, uno y el del fondo. Y se ve todo bastante bien, sobre todo la validación del equipo ha quedado lista. Muy bien, estamos en Electrooxígeno, un paso adelante en equipos de cómputo, audio, video, potencia, equipo médico diverso. Estamos en contacto y muy pero muy buenos días a todos. Muchas gracias.